Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang limpahan salam tumpuan sambah, tapi menjadi wujud di batin ialah kebakai nenek jamamak taruh imam dengan kati lakuk salato ceriak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik nama cie-cie taimbau gala surang-surang keganti patok pemilang gala keadaan sajo pemanuai. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konon datang sabondong setampa suri etanan dari Kempuang Baru menjalang rumah Gadang Nangku. Adalah memikul sarah Josarayo dari mamak Karisampono sarto dengan pangulunya. Ibu bapa jorang samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menapiak bandua sadok setanjang duduk menyampaikan ujui imu kasui. Bahan kini, kok dan suam nyabui entakana dimulai rundiang dibicara Allah ke dalam raik stan. Lah dalam adik benam cak Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari membawa kato sabulek dari mamak Karisampono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangku. Yaitu karena pihak di baru hanya diatih lama nikit tabiang dengan janji malah rimbo jemu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli bahasa tentangan itu karena biasa kabek di buhuan yang lungga pasak itu kok najan goya dimati kato jaikara. Maka kami kemari paimantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga lakuak sako kaum daulunya kok dibilang mairi ikolah pangkatalinyo kok disawik menyejang ikolah tampuak tangkainya. Cupak tetagak kami si bagian terkambang kami tiru ada limbagu di Panwahi. Tolong diterima je suku hati, tandunya putih tak berbaca, tandunya hitam tak berukuran. Sekian sambah Ustaz. Lah sampai di kemuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat di batin nak serapek sepapek nyolah kepada segala alik kami sebondong pais tanpa surut. Ayo manyo kemuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa babaleh kata berjawab gayung bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batu nyolai limbak dan daripada itu taraduk rundiangan dan ke tengah menyampaikan amanah Josarayo dari mamak Karisampono. Yolah. Ko mahruponyo Allah kata tiang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sasi Josahadah yaitu barupo tando sepanjang adat garis sebilah tiga laku amanah pusat kurang dahulu sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah pihak tiak Selinda je si Ramli. Nak minta kami terima je suku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu benar. Sawajah di diri ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cileku ampia. Tapi tantang aset patut dibayar ataupun boko ke diterima tapacik di tangan duduk sambang stan. Batu kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau kok bana mu manih alun dape ambululua baik pun alun tamuntahkan bertangguh ambo jurun diangan bari izin nambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak basanda batang kato keputuh ini bujalo aja maaf tamuncak menanti sultan sementara nanti kesampai waritonya ambo nanti asakan usah lamu bana. Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Banyak temuncak Ambo. Sambah tiba pada Sultan. Lalulah. Dek berjalan indak selangkah sampai memakua indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Maku agak tadalai yang mau memulangkan kato rila je maaf diperbanyak. Biasa. Alah lambo puntap tadi dari pangka disawak ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taraduk nang Sultan tumbuhkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek Sultan muncak sebagai pulongan asok sambungan lidah dari mamak Karisampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasik tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo Ustaz. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan jeniru kami tampuangkan. Bahasa baliaknya biasa tapuak tentu yo babaleh nak bunyi samu kadengaran tibur tabang betimbali nak rabah taguliang batang.
Rupanya pihak dek kami nan disiko tandonyo lurus ndak bercangkah, tandonyo licin ndak bercapuak, alah setanai salataan, alah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando. Ibarat putih kapih boleh dicaliak putih hati bakadaan, yaitu kain balapak tanu lamo pusako jawek bajawek warisan turun temurun. Tapi sungguh punan ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang, kok merantau ndak semua jauh, maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh Sultan, meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah kepada Sultan. Lah pada mau sampai di Sultan Mamena. Dibilanglah. Kasutan gua tumpuan sambah orang arih cendol kiyo nan tahu diujuang kata sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembau kami bertarimu pembari Sultan dah bayawe. Batul kini. Rupanya setantang bertimbang tandung Allah tantak puntiang kauru lelaki simpai je bawa takana ilin juam balau. Katangga Rasul tak mungkin entah ku Allah menggarakkan. Yulah salampih daripada itu sesuai bak undang Stanjo. Kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabak. Artinya di malam semalam kini kita cari undang nan sabuah kata nan saukua setantang hari pernikahan. Yuh. Rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sawalasiku. Sekian sambah bakiminan. Sultan mincak. Yo. Sabalun mincak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiko bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinan kapal dilayakan. Pulang timbangan ke Sultan. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Ia sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya mana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok mata ke dimasiakan orang tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Sama menadah minta doa memohon kenang kuasa. Cito sampai niat muka buah. Rabah lah batang dan batakua utang lan saya bantalape. Dialek jamu gitu su. Samu sojik semuka sui Stan. Meminta kita pada Allah bunga segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labek nyoramin masak di batang gugu anak semua kita pilih. Amin amin ya Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang runungan gini kok. Di Bateh sampai risiko. Manyusan senaro manitah lagi dah. Sekali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan surang mentaimbaukan uji pangana kena rapek salam tanembai kanan banyak sambah suwi sambah tersimpuh sabarek bungka nempi awai naraculuri main daun indak bersibak je basisiah indak benggo je babateh bagi Sultan punan kato yolah jatih menjilih ninyak mamak ibu bapa kadik je baik urang nan tahu jadi pandai nan mudo adih budiman langkuk sarato kam ibu dalam panggilan ambojo salam di Sultan batibokan Sultan senaro lai apa namulia dalam adat tanamu tabilang tua menyusung alek kailaman disapu jemulik manih disambui di bawah naik sejamba setan yang makan banjuang waso orang disiko. Adapun kemudian daripada itu bana ba andai kata bida kok bertanya salah pihara kok barundiang sesudah makan. Maka sepiak di kami konon datang lah pasai tanya bertanya lah kami siriah menyiriah minum jemakan alah pulau. Kerana angan Allah nak menyabui perhatian pun lah berkanda. Si baik bertanya bagi Sultan. Allah ko basuh mungkin dia patut kata sepatahan ang bacor yang sebuah nak ketengah. Sekian tanya bagi Sultan. Ayo manyo Tangindo. Sampaikan. Walau Sultan surang di jalan sambah. Di albu menantang bana dan lurus tujuan katu rundia ngasah paham tentu. Namun baat nyelai sambah dilia dimudiakan salam di kiri di kanan kan pembasui alek jamu menapati alu aja patui tumbuh serupa ikut kini. Menurut pepatah cipak gantang dek banyak ragu kok tibo dek lama lupa kok datang. Manusia bersifat kilau agak ragu juaronya. Nan tinggi kok kurang anjung dan gadang kok kurang ngambak. Sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tepi. Nyampang begurih dalam hati bayangkan tiba di batin maaf diminta banyak-banyak izin jurela dari Sultan. Kepada Allah. Sepanjang titah Sultan tadi nampangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka. Malah rupa jininya. Dia angan lah nak menyabui perhatian pun lawak kandak. Tibalah sudi je siasik bertimpo tanya pada ambo. Allah ko basuh mungkin jo patut mengatangah tarun dia yang sepatah kan baik tu tanya tadi tu Stan sawananya cara bos capek gindo
Dek berundiang siang babi maso berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo. Lah patik bana sitang serakkan pada bapa luah di ganggaman ijanlah hati biragunyo. Sekitu sembah perustan. Lah boleh hamba mulai. Lasinan tibonya lo. Bismillahirrahmanirrahim. Di hari sari nangko di malam semalam kini adalah padan nambau kuah jemupakat janji bakarang yurundiangan. Jatuhnya ijab kabul alik jamuan atih sabalah manyabalah antara suku Jambak di Melayu. Menuri cupak jurantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupo iko kini. Maka dinayakkanlah marak pula naik saratu pangiriangnya bararak sepanjang jalan berombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami. Niat tekan buang dari rumah baban tapi kuah dari mama. Ialah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago. Pai menjapui marak pulai. Japuiknya japuik tabau langkuk saratu je pangiriang sepanjang alua ulang adat tuntutan hukum dengan syarak. Taruk kami konon tibu. Bukanlah tibu-tibu saja tibu nalai bapambau. Bajalan berbuah batih melenggang berbuah tangan membau sidia je pinang. Cukuk saratu kelangkapan. Ikunya Stan. Mohon diterima dek nenek mamak orang risiko diterima je suku hati. Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh dibakalah kumayan putih asuk mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinang kiramai berminta dinang kabuliah. Dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu si Buyong Ramli. Sananglah hati ibu bapak badarai galak memakan duang penyiliah tunganai rumah gadang. Maka tumbuhlah hampir utang bapu, manolah utang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua basunek rasu, ketiga menyerahkan sekolah jemaah ngaji. Nan kampe sedang babaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku Jambak kemanakan kari sempono silinda nama pasangan. Apun batu nyelai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, iaitu ketek bernama gadang bagala. Nanbak bidaran pantun lamo bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun kalaman patah rasayok keduanya. Dari minyak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh. Sawajah nandari padua itu tantang kemanakan ke Minangko. Masuk ketek dibari ayah namo si Ramli nembai baukan. Lah gadang diagih mamak gala bagala mentari alam. Itulah pusaka orang Melayu sepakai kami menurunkan zaizin minyak dengan mamak. Batu lagi kini. Alah na menjadi pinta je pintu kabake nan hadir tengah rumah. Dan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong mengimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam negari. Bairiang doa kenang satu andaknya galang nan talimpah menjadi tuah nama makai kebesaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampuang. Mantari alam. Kironyo iyo bana bak matuhari bacayo patang yu pagi bendanglah alam sekuliliang. InsyaAllah nenggalok menjadi tarang kabui rai gunung kesimbah bumi sanang langit memuji. Sehinggonyo padi masak jagung mau piah antimun mengarang bunga buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan. Ditanam tumbuh di lambuak gadang membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Ayo manyo setangindo. Tarikan. Adapun kemudian daripada itu pada waktu iko kini karena pihak dek kami di rumahku lah sadok ninyak je mamak selalu ibu je bapo langkuk segala orang sumandu nan bakari nan babaik nan baipa dengan bisan nan babaku banak pisang. Kasadonya Allah sakato sayo sajalan samolah untuk melapih kenaikan mentari alam. Kami lapih beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo salam angku ambo jalang rila je maaf dipuhunkan. Rupanya kini ku angku kok bisiak kenalah kedengaran keimbawalah kelampawan. Lahasah siang baari lah nyato tarang bak bulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japuinya japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai delega rundiang jabayo dapatlah kato sebulek nak melapih mentari alam. InsyaAllah sabantalai beliau sarato je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah bararak pulang ke rumahnya. Mudah-mudahan selamat pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah nan dicito beliah. Batul lagi ni pihak kami silang na bapangka karakuk nan bajunjuang na menyusun matun kakok
Bagi hangku kami bermohon, ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan. Kanda andaknya boleh hangku, kuat pinta apa lakukan. Hangku lapatkan sabalasinan sebalik kami menadah serumah kami mengaminkan. Askian pinta pada hangku.